Aver weet ik nix, kriggt man hier. Kien Empfang in Oostfreesland. Is en Arger. Oh, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Platt. Ja, ik reeg mi op hier in Oostfreesland. Dor gifft dat in'n Moment överhaupt keen Empfang. Dat is sonst irgendwat. Elend is dat hier. Ja, ik hebb mi hier eerstmal för poor Daag en Hänger utlehnt. Dat ik tüschenin mal en beten Ik will mal en beten Getreide verschüren hier. So lange de Döscher, de is nämlich beschäftigt. So, jetzt mutt ik mal kieken, wo ik hier wat verkopen kann, ey. So, Raps. Raiffeisen. Mal kieken, of dat ok tatsächlich so is. Ik mutt torügg. Raps, Raps, dor. Agravis, 1400. 1100. 1140 Agravis. Un Raiffeisen 1197. Raiffeisen. Goot. Raiffeisen, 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 Raiffeisen. So. Rohr utfohren. Oh. Na, en beten Öl weer ok mal ganz nützlich, ne? So, un wenn ik jetzt op R gah, wat passeert denn? Nee, ik wull egentlich Raps verkopen. Ja. Dat ik mal en beten mehr to Geld kaam hier. So, 40.000. Geiht de Swemmeree weer los. Ik ahn dat al. Oh nee. Geiht hier ganz goot. Ja, ik heff mi överleggt, dat Raps hier, denn bringen wi noch Raiffeisen. Jawoll, aver heff ik ja mitkregen. Sall ik jo nu hier de ganze Tour hier andoon? Nee, wacht, ik breek dat hier mal kort af. Wi seht uns in'n nächsten Deel weer. Nich in'n nächsten Deel. Ik snie hier jetzt mal kort. Un wenn ik bi de Raiffeisen bün, vergeten wi dat. Ik heff keen Bock to snieden. So lang düürt dat hier ok nich. Denn mutt ik all weer binanner flicken un doon un wat nehm ik för 'ne Blende un wat mutt man denn all överleggen? Nee, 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 dor heff ik keen Lust op. So wiet is et ok denn nich. Oder? Wo is de Kohhoff? Dor links, weer de ween, dor. Hier, dor köönt wi ok Arbeit ofhalen. Aver de heff ik, glööv ik, ofschaltet. Jo. Plattföte. Ach, kiek es, hier mööt wi ok al of. So, dor is de Raiffeisen. Hier is de Raiffeisen. Hier mööt wi rin. Oh ja, dat lett ja wat. Tominnst en beten lett dat wat. Man kann en beten opbetern. Ik will mi nämlich noch poor Feller kopen. Un dat kostet ja all Geld, de glöövt dat ja nich. De Lüüd hier wüllt all blots dat Beste. Dröver wegfluppt. Dor. Jo. Ja, hier kunn ik ja egentlich vör ok al anfangen to grubbern. Egentlich. Ne? So. Ja. Wieder geiht't. Nee. Dor. Jo. Waldpracht. Hier mutt man de Buske wachten, ne? Sünst gifft hier nix. So, denn kann ik mi nu glieks wenigstens mal en Maiwark kopen. Wat ik mi dat överlegg. Mit disse Fellers, wat goot an. Man kann sik Dat kost un kost, ja. Ik weet gor nich, wat ik toeerst liggen laten schall. Ja. Raps, jo. Denn heff ik al mal en beten wat. Rückwärts vun Boom. Ja. Ja, so, ik bring disse Tour hier noch in Weg. Un wi seht us denn in'n nächsten Deel weer. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat nu kaam as nächstes oder wo harrn wi dat denn weer? Ja, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS 15 op Platt speel. Bit denn, winke.